Pamiarsa, Buleleng sayan nincapang utsaha ngruruh bibit muda olahraga bola tangan. Malarapan makudang-kudang kejuaraan puniki wantah matetujon manggih atlet-atlet potensial sane pacang kalimbakang ring Porprov warsa 2025 miwah Kejurnas. Warsane mangkin Asosiasi Bola Tangan Indonesia, ABTI, Buleleng mawali nglaksanayang kejuaraan bola tangan tingkat pelajar generasi muda Buleleng. Kejuaraan puniki sida kamiletin olih SMP, SMA, SMK sederajat sawewengkon Kabupaten Buleleng sane ngunggahang patitis menciptakan generasi bola tangan emas menuju Porprov 2025. Manut Ketua Umum Asosiasi Bola Tangan Indonesia, ABTI, Buleleng, Kadek Arya Wibawa, kejuaraan warsane mangkin kakantenang nyansan nincap pamiletnyane. Artosnyane taler sayan ageng manah yowanane sane kadaut nglimbakang bola tangan saha sapisanan sida ngruruh atlet-atlet muda sane madue kawagedan ring bidang bola tangan. Kejuaraan ini diselenggarakan di Kabupaten Buleleng, ruang lingkup pelajar, ya, yang di mana bertujuan untuk nantinya bisa bertanding di event-event yang lebih tinggi seperti Porseni, Porprov, ataupun Kejurnas, ataupun mewakili nantinya Indonesia ke tahap internasional. Ya. Paiketan dane taler ngapresiasi sokongan saking KONI Buleleng ring pamargi cabang olahraga bola tangan saha panglimbakan atlet bola tangan ring wewidangan Kabupaten Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.